السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. Donc j'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui, on va parler d'un cours hyper important qui est la base de la gynécologie, c'est le cycle menstruel. On va essayer d'expliquer tout ce qui est explicable dans ce cours. C'est un cours beau parce qu'il est fait de compréhension presque à 100%. Donc on va essayer de comprendre les notions importantes في le cours qui vont nous permettre de bien comprendre les cours اللي راهم جايين. D'accord? Ah, d'accord, on commence. Le cycle ovarien, c'est quoi le cycle? Bon, on va faire maintenant trois couches directement. Une couche, je vais expliquer oralement. Une couche, le schéma, و une couche, نقراو la diapo. Donc, كي نكملوا le cours ان شاء الله تكونوا حاكمينه 100% avec les détails. D'accord? Le cycle ovarien, c'est quoi le cycle ovarien? Les ovaires. La femme a deux ovaires. Le cycle ovarien, c'est quoi? Le cycle menstruel, عندك فيه زوج حاجات. Cycle ovarien و cycle utérin. D'accord? Cycle ovarien, cycle utérin. هذا dépend de l'autre ou l'autre dépend de هذا. Parce que on va voir comment exactement. Le cycle ovarien, c'est le développement cyclique et régulier des follicules avec libération d'un ovule chaque cycle. Easy. Avec le cycle ovarien, عندك des ovaires, les ovaires واش فيهم؟ فيهم les follicules. Chaque cycle في 14e jour عندك le cycle. دوك نشوفوا en détail بلي le cycle فيه deux phases, phase folliculaire, phase lutéale. La phase folliculaire اسمها phase folliculaire. واش يصرا فيها؟ Le développement d'un follicule. L'ovaire فيه plusieurs follicules. D'accord? Donc نوريكم. Ah, l'ovaire fait plusieurs follicules. هذا le passage من les follicules primordiaux حتى le follicule de Graaf اللي رايح يليبيري l'ovule في 14e jour يصرا وين؟ من 0 à 14e jour. هذه اسمها la phase folliculaire. وعندك la phase lutéale. Lutéale يعني après l'ovulation, il y aura la constitution du corps jaune. Après le 14e jour, après l'ovulation, la phase lutéale حتى la fin du cycle. عندك deux phases. Phase folliculaire, يصرا فيها le développement des follicules, و phase lutéale. وهذو les phases هما donc نشوفوا كيفاش هما c'est eux qui vont déterminer le cycle menstruel, le cycle utérin et le cycle menstruel. D'accord? On va voir comment. Donc, نعاودو, le cycle ovarien, c'est le développement cyclique et régulier des follicules avec libération d'un ovule chaque cycle. On va voir comment l'ovule va se libérer. Donc, on va voir le schéma. عندك le cycle utérin de l'utérus, c'est le développement de l'endomètre utérin chaque cycle. Chaque cycle, l'endomètre, il va se développer. On va voir comment et pourquoi. Et sa destruction en fin de cycle. Ah, l'endomètre va se développer tout au long du cycle et à la fin du cycle, destruction. و la destruction de l'endomètre هي اللي تمد les menstruations. Easy. صح. وقتاش تصرا la destruction؟ En l'absence de grossesse. On va voir pourquoi en l'absence de grossesse تصرا destruction. و pourquoi كي تكون كاينه grossesse ما تصراش destruction l'endomètre. Je veux dire que les menstruations vont s'arrêter. Pourquoi? On va voir. C'est une explication purement hormonale. On va voir comment. Donc on va voir comment. Ça. Donc, on a un cycle ovarien, développement cyclique et régulier des follicules. في 14e jour, il libère l'ovule. وكاين cycle utérin, واش فيه développement de l'endomètre. عندك la phase folliculaire, l'endomètre développe. وفي la phase lutéale ثاني développe. هذا le cycle utérin, les changements تاع l'endomètre هذو ils vont dépendre du cycle ovarien. يعني في la phase folliculaire في الاول كي يكون follicule développe, il va sécréter les œstrogènes, donc l'endomètre يولي يديفلوبا ب l'action تاع les œstrogènes في la première phase du cycle من 0 au 14e jour. On va réexpliquer cette notion plusieurs fois باش ما تنساوهاش كاع. Donc نشوفوا كيفاش. وفي la phase lutéale كاين le corps jaune qui sécrète la progestérone, va faire son action sur l'utérus et يولي يسميوه l'endomètre sécrétoire sous l'action de la progestérone sécrétée par le corps jaune. On va voir comment et pourquoi. D'accord? Ça. Maintenant, on commence l'histoire de son début. Ça, on doit d'abord comprendre l'axe hypothalamo-hypophyso-ovarien. باش يصرى le cycle menstruel يكون normal, لازم يكون l'axe normal. واش معناتها l'axe? يعني من l'hypothalamus ومن بعد l'hypophyse ومن بعد les ovaires. L'hypothalamus va sécréter la GnRH, gonadotropin releasing hormone. واش معناتها gonadotropin releasing hormone? Je vais l'expliquer. وكان نقول لك gonadotropine, يعني un truc qui va stimuler les gonades. واش هو le truc qui va stimuler les gonades? C'est le FSH. Donc حنايا واش قلنا? L'hypothalamus va sécréter le GnRH, gonadotropin releasing hormone. La gonadotropine هي le FSH, LH هما les gonadotropes. Donc gonadotropine releasing يعني la libération hormone, يعني la GnRH sécrétée par l'hypothalamus, c'est l'hormone qui stimule la libération de gonadotropine. و les gonadotropines شكون هما? FSH, LH, d'accord? Donc c'est gonadotropine اللي هما FSH, LH releasing hormone, l'hormone qui stimule la libération des gonadotropines. Il faut bien comprendre la notion. Gonadotropines شكون هما? FSH, LH هما les gonadotropines, هما اللي vont stimuler l'ovaire. GnRH stimule, hein, releasing, stimule la libération تاع les gonadotropes اللي هما FSH, LH par l'antéhypophyse. صح. عندك l'axe واش فيه? Hypothalamus يبعث GnRH, gonadotropin releasing hormone, donc l'hormone qui stimule la libération des gonadotropines. شكون هما les gonadotropines? FSH, LH. Donc تجي l'antéhypophyse stimule la libération de l'FSH, LH, و l'FSH, LH يروحوا l'ovaire, ils vont stimuler la libération de l'œstrogène, l'hormone féminine, l'œstradiol exactement, E2, pas E1, pas œstrone. On va comprendre pourquoi œstradiol et pas œstrone, parce que l'œstradiol est sécrété par les ovaires, l'œstrone n'est pas sécrété par les ovaires. Ester 1 هذا E2 estradiol و œstrone, œstrone هي E1 sécrété par le tissu adipeux. ما نشوفوا كيفاش par conversion des androgènes en œstrogènes في les tissus adipeux chez les femmes obèses, d'accord? صح. Donc نعاودو واش عندك? عندك l'hypothalamus واش فيه? Il va sécréter la GnRH, gonadotropin releasing hormone, qui va stimuler l'antéhypophyse pour sécréter l'FSH et l'LH, qui va stimuler les ovaires pour sécréter l'œstrogène. Maintenant, c'est quoi l'FSH? Follicule. هذه c'est la هادو كنفهموا غير la terminologie هذه, on va comprendre le cycle. هذه c'est la base. FSH, c'est la follicule stimulating hormone. Follicule stimulating, c'est l'hormone qui stimule le follicule. C'est quoi le follicule? L'ovaire fait un ensemble de follicules, hein, les follicules. Les follicules واش فيهم داخل? فيهم les ovules. و les ovules واش هي? هي اللي تريبيلا في 14 jour du cycle menstruel باش تمد ان شاء الله l'ovule يجي spermatozoïde تمد لك zygote وال zygote يولي fœtus. Donc les follicules فيهم les ovules. Donc شكون اللي stimule le développement des follicules اللي يكونوا primordiaux حتى تولي follicule de Graaf bien développé في 14 jour de l'ovulation, في 14 jour du cycle? C'est la follicule stimulating hormone, FSH. اسم على مسمى, follicule stimulating hormone, l'hormone qui stimule le follicule, donc FSH, d'accord? وكاين LH qui est luteinizing hormone. On va voir le LH a un effet très important qu'on va le détailler après. Il y a les déclencher l'ovulation. On va voir comment كي نexplique le cycle. Ça. Donc pour le moment, واش عندنا? عندنا l'hypothalamus va sécréter la gonadotropine releasing hormone, GnRH. Elle va stimuler l'antéhypophyse pour sécréter l'FSH et l'LH. L'FSH et l'LH vont agir au niveau de l'ovaire. On va voir comment ils vont agir maintenant pour sécréter l'œstrogène. Et dans la deuxième phase de cycle, il y aura constitution du corps jaune qui va sécréter la progestérone. Il sécrète une petite quantité d'œstrogène, mais essentiellement la progestérone. Ça. Maintenant, on va expliquer comment FSH et LH vont stimuler la libération des œstrogènes par les ovaires. On va détailler ça. Donc, commençons par la base. On va comprendre c'est quoi un follicule. Ça, c'est un follicule. D'accord? Ovarian follicule. D'accord? واش فيه ال follicule? فيه l'oocyte في الوسط. L'oocyte هي تولي ovule après. وفيه une couche. Les cellules, des cellules granulosaires. Les cellules granulosaires هما اللي sécrétiw لنا l'œstrogène qui sont qui entourent l'oocyte. Donc ils sont centraux par rapport aux cellules thécales qui sont périphériques. Hein. Donc عندنا oocyte قدامها cellules granulosaires sécrétrices des œstrogènes. Puis عندنا les cellules thécales qui vont sécréter les androgènes. On va voir comment. Il faut savoir que شكون قلنا راهو central, شكون راهو périphérique. On va expliquer حاجه اسمها two cells theories. C'est l'une des bases de la physiologie. هذه c'est très simple. C'est une règle très simple. Two cell theories تبان حاجه كبيره, هي elle est très simple. On va l'expliquer. ما كان والو. عندك les cellules thécales هما راهم في la couche périphérique و les cellules granulosères هما راهم في la couche centrale qui entoure l'oocyte. Simple, simple, oui. Puisque la couche des cellules thécales, elle est périphérique, و la vascularisation تجي من la périphérie vers le centre, هما ils sont vascularisés. كاين vascularisation في les cellules thécales. Par contre, les cellules granulosères, puisqu'ils sont situés au centre, le sang ما يلحقهمش. Ils sont avasculaires. Donc, pour bien comprendre, le sang كي يجي يلحق les cellules thécales ومن بعد ما يلحقش les cellules granulosères. زعما par exemple, les cellules thécales اللي synthétisiw كاش molécule يحبوا يبعثوها les cellules granulosères تروح par diffusion, ما تروحش في le sang. On va comprendre pourquoi je suis en train de dire ça. Donc كي يجي على بالكم باللي هادو l'œstrogène, progestérone sont des stéroïdes, و les stéroïdes sont constitués à partir de quoi? Du cholestérol, surtout le LDL cholestérol. و LDL cholestérol فين يمشي؟ يمشي في le sang. Donc وشكون la couche qui est vascularisée? C'est la couche des cellules thécales. Donc le sang كي يجي en premier lieu عند la couche des cellules thécales. هي elle va recevoir, ah, la cellule thécale, elle va recevoir le LDL cholestérol اللي كان في le sang. D'accord? Elle va convertir ce LDL cholestérol en androgène en présence de LH. En présence de LH, la cellule thécale تخدم مع LH. En présence de LH, يجي le sang فيه الكوليسترول. حنا الكوليسترول نصنعوا به les stéroïdes. يجي normal يدخل داخل la cellule thécale, كاين LH تفيكسا فوق récepteur, hop, LDL cholestérol يولي androgène. C'est simple. ومن بعد est-ce que l'androgène يروح في le sang les cellules granulosères? قلنا ما كاينش vascularisation, donc il va diffuser. L'androgène va diffuser vers les cellules granulosères par une enzyme hyper importante, hyper importante. Le nom تاعها لازم ما نساوهش كاع, اللي هي اسمها l'aromatase. هذه l'aromatase, elle va convertir les androgènes en œstrogènes au niveau des cellules granulosères. C'est très important. Il faut retenir ça, il faut comprendre et retenir que les œstrogènes sont synthétisés par les cellules granulosères sous l'action de la FSH. FSH, donc elle est importante. FSH stimule les cellules granulosères pour convertir par l'enzyme aromatase les androgènes en œstrogènes. هنا une enzyme aromatase. Donc نعاودوا l'histoire من le début تاعنا. Le sang كي يجي, est-ce que يلحق les cellules granulosères? Non. Donc le sang واش فيه؟ LDL cholestérol. وين يجي؟ عند cellule thécale. Tac, cellule thécale. السلام عليكم. جا عندها cellule thécale, كاين enzyme يسموها l'aromatase. L'aromatase تحول l'androgène en œstrogène. Donc باش نقدر pour constituer l'œstrogène, je dois d'abord passer par les androgènes. وين je passe par les androgènes? Au niveau de la cellule thécale. جبت انا LDL cholestérol جا في le sang, لحق la cellule thécale, les cellules thécales qui sont vascularisées, يدخل صح, LDL cholestérol va être converti en androgène. L'androgène va diffuser au niveau des cellules granulosères par une enzyme hyper importante, il y aura constitution de œstrogène, œstradiol, diol هنا E2. كان نقول لك l'œstrogène هذاك نسميوه œstradiol. L'androgène كي يولي œstrogène au niveau des cellules granulosères des follicules يسميوه œstradiol. بصح وكان هادو les androgènes راهم في le sang ويروحوا في les cellules تاع ال tissu adipeux, عبالكم بلي les androgènes في les tissus adipeux يوليو œstrogène, mais œstrone, ماشي œstradiol, œstrone في les tissus adipeux, E1 هنا E2. Hyper importante la notion هادي. علاش راني نفوكاليزي عليها؟ Elle est hyper importante هاد la notion. Cette notion est très importante. راكم تشوفوها في la maladie des ovaires polykystiques, syndrome des ovaires polykystiques, d'accord? Donc c'est simple, c'est simple. Pour résumer, عندك cellules granulosères. Quel est le rôle des cellules granulosères? Les cellules granulosères هذه هي شكون هي l'hormone féminine. لازم تشوفوا شكون l'hormone féminine. C'est l'œstrogène, sécrété par qui? Cellules granulosères. كاين cellules granulosères stimulées par qui? Par l'FSH. وباش يخدموا les cellules l'œstrogène واش لازم؟ Ils ont besoin d'androgène. منين يجيبوا l'androgène؟ Les cellules thécales. Les cellules thécales كيفاش يديروا يخدموا l'androgène؟ يجيبوهم من LDL cholestérol. ولا LDL و les cellules thécales باش يخدموا sous l'action de la LH. J'espère que c'est très clair. D'accord? إذا ما فهمتوش كتبوا لنا في les commentaires, on va réexpliquer. Pas de problème, c'est avec plaisir. هنا كاع واش قلت راهو expliqué parce que كتبتو, mais bon معليش نعاودو نقراوه. OK, نعاودو نقراوه. Ils sont synthétisés au niveau des follicules ovariens qui contient en centre l'oocyte entouré par les cellules granulosères cuboïdales, puis entouré par l'aire superficielle des cellules thécales. Donc les cellules granulosères du côté interne et les cellules thécales du côté externe. Les cellules thécales contiennent LH receptors et les cellules granulosères contiennent FSH. هذه très importante, il faut l'avoir en tête. باللي l'FSH, elle va stimuler اسمها follicule stimulating hormone, mais cellules granulosères, pas les cellules thécales, attention. LH, cellules thécales, d'accord. Ces récepteurs, tac tac tac, tout كلش expliqué هنا, donc c'est pas la peine de revenir. Maintenant, je vais expliquer le cycle. Il est très simple, il est très joli, il est trop beau, d'accord? Simple, simple. Donc, واش فيه le cycle? Le cycle ما فيه والو. Le but تاع le cycle واش هو؟ Il faut comprendre le but. Faut pas apprendre, faut comprendre, d'accord? واش هو le but? Le but تاعي libérer un ovule في le 14e jour. D'accord? باش libérer l'ovule في le 14e jour لازم يكون l'endomètre واجد. علاش ما يقدر واحد يقول لي pourquoi on libère pas l'ovule في le premier jour؟ نقول له parce que l'endomètre ماهوش واجد. يقول لي pourquoi l'endomètre ماهوش واجد؟ نقول له parce que les follicules كي ديفلوباو، follicule كي يكون في هنايا follicule primordial ما يقدرش يسيكريتي l'œstrogène. Follicule هو اللي يسيكريتي l'œstrogène اللي كنا نكسبليكيو هنا l'œstrogène. شوف نساو لي كاع les androgènes هنا، تفكروا باللي في التالي هذه حكيت لكم l'histoire منين جات، mais واش تحكموا؟ Les cellules granulosères sécrètent de l'œstrogène, les cellules granulosères sont stimulées par la FSH. هذا هو، هذا واش تحكموا، d'accord؟ هذا الصح. وال FSH يسموها follicule stimulating hormone. Donc ال follicule développe sous l'action de la FSH, follicule stimulating hormone, easy صح. علاش ما l'ovule؟ Parce que l'ovule باش يقدر يلصق في l'endomètre لازم l'endomètre يكون واجد، ولا باش l'endomètre يكون واجد لازم يكون déjà ال follicule sécréta les œstrogènes كي خدموا l'androgène، كي خدموا l'endomètre شغل ils ont développé l'endomètre. L'endomètre يديفلوبا 14 jours هو il reçoit les œstrogènes sécrétés par les follicules avant l'ovulation من ال début هو, d'accord؟ هاد les œstrogènes يخدموا لك l'endomètre باش en cas où تكون كاينه يعني après l'ovulation تكون كاينه fécondation، يعني يجي spermatozoïde يكون l'endomètre واجد, il est prêt pour recevoir le zygote هذاك اللي le zygote, le futur fœtus, d'accord؟ وباش تصرا هذه on va expliquer comment par un petit schéma simple. Bon, نبدا لكم نحكي لكم هنا، نحكي لكم في ال schéma deux fois باش ما تنساوهاش كاع، تحبوا trois fois, quatre fois, pas de problème. Donc واش عندنا في الاول؟ ال début du cycle. شوفوا لازم تشوفوا حاجه باللي la fin du cycle explique le début du cycle. Donc انا نبدا لكم بال début وما تفتاني نقول لكم علاش بدات هكذاك. Donc في الاول لازم تحكموا، دوك تفهموا، ماي concentrez برك. في ال début du cycle واش عندك؟ عندك follicules primordiaux، راني حاب نرجعهم في التالي follicule de Graaf، يعني follicule développé. باش يديفلوباو لازم هرمون كيف يسموها؟ Follicule stimulating hormone، الهرمون اللي تستيمولي ال follicule، يعني الترجمه الحرفيه، d'accord؟ شكون هذه الهرمون كي stimule؟ FSH, follicule stimulating hormone stimule ال follicule. وال follicule واش فيه؟ قلت لكم انساو الاخر، follicule فيه cellules granulosères. Cellules granulosères vont sécréter quoi? Les œstrogènes, les œstrogènes. Donc في الاول كان عندي FSH طالع stimula les ovaires، و les ovaires فيهم les follicules pour sécréter لنا l'œstrogène. L'œstrogène بدا يطلع، كي l'œstrogène بدا يطلع واش يدير؟ Rétrocontrôle négatif sur le FSH. علاش؟ Parce que شكون ها فاهم ال FSH، ودوك نفهمكم علاش هذه exactement. كلشي عنده ال FSH جا stimula لك. ستيمولاو les follicules, سيكريتاو les œstrogènes, l'œstrogène طلع يدير rétrocontrôle négatif sur le FSH, يقولوا c'est bon راني طلعت ما كان له تزيد, c'est bon. Donc ال FSH يهبط والاستروجين يطلع. Mais ال FSH حنا قلنا يسميوه ال follicule stimulating hormone. Donc كي ال FSH دوكا par rétrocontrôle négatif par تاع les œstrogènes sécrétés par les follicules هادو ال FSH يهبط. كي يهبط ال FSH قادر واحد يقول لي follicule stimulating hormone يروح تما ال follicule شكون اللي stimulé؟ دوكا ماكش stimulé, donc normalement ال follicule يموت. كيفاش يقعد يقدر عباك هذه à partir هكذا du شحال quatrième jour, troisième jour يبدا يهبط ال FSH. Donc قادر واحد ماشي حتى 14 jour قادر يقول لي كيفاش ال FSH يهبط؟ Normalement follicule stimulating hormone, normalement follicule يموت, علاش ما يموتش؟ Eh ben, c'est ça le but. شحال عندي من ال follicule؟ 1 2 3 4 5 6 بزاف. انا لازم ماذا بيا يموتوا، ماذا بيا يقعد واحد يعيش برك. Donc كي ال FSH يهبط، follicule stimulating hormone اسمه، donc كاع les follicules يموتوا parce que ال FSH هبط par rétrocontrôle négatif تاع les œstrogènes sécrétés par les follicules. Les follicules سيكريتي الاستروجين والاستروجين هذاك راح دار rétrocontrôle négatif sur FSH ومن بعد ال FSH ما كاش، نقص بزاف، ماشي ما كاش، نقص، يموتوا les follicules، يقعد واحد برك. علاش لازم يقعد واحد؟ تخيل نتايا كي تلحق 14 jour l'ovulation ماذا بك يكون عندك واحد follicule développé اللي يمد لك ovule وحده، ما تسحقش 40 ovules، ما تسحقش 6 les ovules اللي يخرجوا ضربه واحده, d'accord? Donc لازم كاع يموتوا يقعد واحد. شكون هذا اللي يقعد؟ كيفاش FSH هبط وهو ما ماتش؟ هذا ال follicule, follicule de Graaf، هذا كيما نقولوا الشيف. هذا follicule عنده beaucoup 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 de récepteurs تاع ال FSH par rapport les autres follicules. هذو les follicules عندهم شويه les récepteurs تاع ال FSH, mais واحد فيهم à chaque cycle واحد فيهم يكون عنده بزاف les récepteurs تاع ال FSH par rapport لصحابو. Donc كي تهبط ال FSH كاع يموتوا, mais هذا ال follicule اللي عنده بزاف les récepteurs تاع ال FSH, il reste sensible même aux petites quantités de FSH. Parce que علاش؟ Il a beaucoup de récepteurs. Il est sensible. يعني même le FSH تهبط وهو عنده بزاف les récepteurs, donc يحس به. Par contre الاخرين ما يحسوش به وهو اسمه ال FSH, follicule stimulating hormone. Donc ils vont mourir, يموتوا. D'accord? C'est clair? C'est clair. كي يموتوا يقعد واحد وال follicule واش يدير؟ الاستروجين يقعد هذا ال follicule شو كبر، كي كبر يزيد يسكريتي الاستروجين. Follicule هو يسكريتي الاستروجين، هذه la base. يقعد يسكريتي فيه كبر دوكا يسكريتي بزاف الاستروجين، الاستروجين يطلع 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 يطلع. كاين follicule واحد بركا يسكريتي فيه، الاخرين كاع ماتوا كي هبط ال FSH، واحد قاعد ما ماتش. الاستروجين هو يطلع يطلع و rétrocontrôle négatif على ال FSH مازال تسمى FSH هابط، وهذا ال follicule هو sensible même les petites quantités تاع ال FSH يحس به، هاو يكبر وهو يسكريتي FSH. هذيك هو فيه ال FSH, même petite quantité تاع FSH تقدر تسيموليه باش يسكريتي les œstrogènes parce qu'il est très sensible. Les granulosas تاعو sont hypersensibles, عندهم beaucoup de récepteurs. يسكريتي الاستروجين يطلع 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 الاستروجين. Donc نعاود لكم l'histoire، نعاود لكم bien. Donc هذه première couche. الاستروجين هو يطلع يطلع يطلع، كي يطلع بزاف الاستروجين l'organisme يفيق باللي c'est le moment de l'ovulation. Donc الاستروجين يكون في ال maximum تاعو juste avant l'ovulation. علاش لازم يكون في ال maximum تاعو؟ باش قلنا من d'un côté développer l'endomètre و d'un autre côté pour déclencher l'ovulation. C'est bon, يقول لك دوكا l'ovule لازم يروح في les trompes de Fallope. يقول لك لازم يروح. كيفاش يعرف بلي لازم يروح؟ كي الاستروجين يطلع بزاف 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 يدير rétrocontrôle positif sur le LH. شوف كاع les الاخر toujours le produit يدير rétrocontrôle négatif sur la source. Par exemple, toujours, à part l'exception هنايا في كاع les hormones ما تلقاوش هاد la seule exception هي في l'ovulation وين l'œstrogène كي يطلع بزاف يدير rétrocontrôle positif sur le LH و LH تصير له pic تاع LH qui va déclencher l'ovulation ويخرج l'ovule ويروح la trompe de Fallope. دوكا on va l'expliquer d'une autre façon. بزاف وراهي صح. نعاود لكم بال schéma تفهموا. في الاول FSH كان طالع، FSH طالع, follicule stimulating hormone. Donc FSH طالع يستيمولي الاستروجين يبدا يطلع، كي يبدا يطلع الاستروجين FSH هبط، كاع les follicules يموتوا يقعد غير واحد follicule de Graaf وال FSH الاستروجين هو يطلع. Bon ها هو كان والو FSH في ال début du cycle، في ال début du cycle ال FSH يكون طالع يستيمولي لك. ال follicule باش sécréter l'œstrogène. L'œstrogène كي يطلع يدير لك contrôle négatif sur le FSH، FSH يهبط، d'accord. ومن بعد l'œstrogène يقعد طالع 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 طالع، يدير لك rétrocontrôle positif sur LH، باك pic l'ovulation. كي déclenche l'ovulation خلاص، ال LH يعاود يهبط وال FSH يعاود يهبط. شكون يطلع دوكا؟ تشكل ال corps jaune. Corps jaune واش sécréter؟ يسيكريتي la progestérone et un peu d'œstrogène. D'accord؟ Il sécrète la progestérone et l'œstrogène. Mais essentiellement, c'est la progestérone. Il sécrète la progestérone. La progestérone ثاني des rétrocontrôles négatifs. N'importe quelle حاجة sécrétée par l'ovaire des rétrocontrôles négatifs sur l'axe, sur l'antéhypophyse. يعني ها كي يطلع progestérone يهبط ال FSH LH، كي يطلع l'œstrogène يهبط ال FSH LH. La seule exception, c'est هنايا كي يطلع بزاف l'œstrogène، بزاف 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 بزاف، يدير rétrocontrôle positif sur le LH juste pour déclencher l'ovulation. Parce que le pic du LH, c'est lui qui est responsable du déclenchement de l'ovulation. J'espère que c'est clair. وكان مش clair قولوا لي في les commentaires، نكسبليكها ب la manière اللي حبيتو. D'accord. انا pour moi شوف، le principe, c'est simple, c'est simple le principe. عندك انت FSH, follicule stimulating hormone, sécrété par qui؟ Par l'antéhypophyse. D'accord؟ عندك l'hypothalamus GnRH, gonadotropin releasing hormone، و les gonadotropines شكون هما؟ FSH, LH. Donc ال GnRH stimule l'antéhypophyse pour sécréter l'FSH et l'LH. L'FSH يجي عند ال follicule, il va le stimuler, il va sécréter quoi؟ L'œstrogène. L'œstrogène يطلع rétrocontrôle négatif sur l'FSH, FSH يهبط. صح، كي يهبط ال FSH، ال follicule كاع يموتو، يقعد واحد اللي qui a beaucoup de récepteurs اللي هو ال follicule dominant. هذا ال follicule يحس بال FSH même en petite quantité parce que l'œstrogène دار rétrocontrôle négatif عليه، يقعد يحس به، donc يقعد يسيكريتي l'œstrogène. L'œstrogène يطلع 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 يطلع، كي يطلع بزاف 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 l'œstrogène، hop، يصرا pic تاع LH, ovulation. مور l'ovulation, follicule واش يولي؟ Corps jaune. Corps jaune sécréter progestérone et l'œstrogène. شوفوا في début du cycle، قبل ما يتشكل ال corps jaune، ال progestérone كان zéro، ما كانش progestérone، ما كانش sécrété. مور l'ovulation كاين corps jaune، كاين progestérone و l'œstrogène. L'œstrogène كان كاين في début في الاول وفي ال deuxième، في la première phase du cycle وفي la deuxième phase, mais progestérone في la deuxième phase برك après formation du corps jaune, parce que c'est le corps jaune qui sécrète ال progestérone tout simplement. وكان نهضر لكم على l'endomètre, cycle utérin. Au début, l'œstrogène, اسمها la phase début, c'est la phase folliculaire ولا la phase proliférative تاع l'endomètre. علاش phase proliférative؟ Parce que في الاول شكون يطلع؟ FSH يستيمولي لك les cellules granulosées vont sécréter l'œstrogène. L'œstrogène يروح يدير l'action تاعو على l'endomètre. L'endomètre يخشان. علاش يخشان؟ باش en cas تصرا fécondation après l'ovulation يكون l'endomètre واجد، يكون خشين bien, d'accord؟ صح. ومن بعد après l'ovulation يجي ال progestérone. ال progestérone va développer encore plus l'endomètre باش يرجعوا endomètre sécrétoire, riche, vascularisé, riche en glycogène. هذه كاع علاش؟ باش en cas où هذاك كي خرج l'ovule وراح في la trompe de Fallope وجا ال spermatozoïde تلاقى مع l'ovule وراحوا داروا implantation في l'endomètre، l'endomètre لازم يكون واجد, bien vascularisé، فيه le glycogène. وهذه كاع شكون يديرها؟ في la première phase l'œstrogène, puis le progestérone. علاش c'est important؟ C'est parce que لازم يكون باش البروجستيرون هو الصح في التالي بين البروجستيرون هو اللي développer لك bien bien bien. Parce que علاش؟ Fœtus وقت l'ovule وقتاش تخرج؟ Après 14e jour. Donc avant 14e jour ما كاش même كانت تصرا fécondation, impossible تصرا fécondation، مازال ما خرجش l'ovule. Donc la phase folliculaire، علاش هو يديفلوبا l'endomètre؟ Parce que progestérone كي يجي باش يقدر ياثر على l'endomètre، يرجعو bien vascularisé، لازم يكون déjà تنفلونسا ب l'œstrogène. تشغل l'œstrogène يوجد، parce que ال progestérone يوجد l'endomètre، l'action تاع البروجستيرون. فاهم؟ ما كان والو. نتايا l'œstrogène, progestérone زوج صحاب، صح؟ زوج صحاب، وعندك l'endomètre زوج صحاب، صح؟ عندك معليش deux médecins, l'œstrogène et progestérone sont deux médecins. عندك progestérone, cabinet تاعو. بعيد على ال cabinet تاع l'œstrogène ب 10 كيلومتر، صح. يجي un malade اللي هو شكون؟ L'endomètre. يجي عند البروجستيرون يداوي، وكان يجي عنده direct ما يداويهش، يقولوا non، ما نداويكش. يقولوا باش نداويك لازم تكون جيت مع l'œstrogène، يعني يكون اثر عليك l'œstrogène من قبل باش نخدمك انا. على بها c'est très important هذا la notion، تلقاوها plus après كي تحوسوا على les causes، d'accord؟ Les causes تاع l'infertilité وكاع، باش تفهموا est-ce que problème في l'endomètre ولا problème l'endomètre ولا problème في l'œstrogène ماهيش sécrété. هاد la notion très importante. Donc باش البروجستيرون ياثر على l'endomètre، لازم l'endomètre يكون اثر عليه من قبل l'œstrogène. C'est très simple. علاش البروجستيرون؟ واش راح يدير البروجستيرون؟ هذه هنايا يسموها l'endomètre la phase proliférative، وين l'endomètre يكون طاح ب les menstruations. دوك نحكي لكم على les menstruations. المهم l'œstrogène يديفلوبيه، يكبروا، ومن بعد يجي البروجستيرون يرجعوا sécrétoire riche en glycogène. علاش؟ Parce que وكانت l'ovulation في 14 jour، تخيلوا وين كاين fécondation، يعني يجي spermatozoïde après 14 jour، يتلاقاو في ال tiers externe de la trompe de Fallope ويروحوا l'endomètre. يروحوا l'endomètre، كي يروحوا l'endomètre لازم تصرا implantation، يعني هذاك l'ovule plus spermatozoïde دوك zygote il va se diviser، مدلك blastomère، tac tac، il va s'implanter في التالي في l'endomètre. لازم l'endomètre يكون sécrétoire، d'accord؟ Par exemple après 14 jour، باش تصرا la fixation هذيك، la nidation تاع شيش، وبين يروح الزيغوت هذاك يلصق في l'endomètre، تصرا à peu près 7 jours après l'ovulation، 7 ايام après l'ovulation باش تصرا، باش يلصق، d'accord؟ لازم باش يقدر يلصق لازم يكون l'endomètre très développé، bien développé، لازم يكون bien développé في الجليكوجين، في la vascularisation، باش يقدر ياكل هذاك ال fœtus، هذاك ال futur fœtus، d'accord؟ هذا واش كاين، هذا هو ال principe. Donc نعاودوها، ما كان والو، صح. Supposons que خاطر l'endomètre à chaque cycle il se prépare، يقول بالك في هذه المره راح تصرا fécondation، اذا ما صراتش يطيح، يعاود cycle جديد، يطيح يعاود. دوك نفهموا علاش يطيح. علاش يطيح l'endomètre la fin du cycle؟ Tout simplement parce que le corps jaune يموت، وال corps jaune واش كان يسكريتي؟ البروجستيرون. البروجستيرون هو اللي يخلي l'endomètre sécrétoire، bien développé، bien vascularisé، riche en glycogène. كي يموت ال corps jaune، البروجستيرون يهبط. كي يهبط البروجستيرون، l'endomètre يطيح. كي يطيح l'endomètre يجيو les menstruations، les menstruations، menses، d'accord؟ Simple principe. وكي بروجستيرون يهبط، le rétrocontrôle négatif على l'axe FSH LH يروح. تما في ال début تاع ال cycle كيما قلنا ال FSH LH يكونوا طالعين، d'accord؟ Simple. Donc نعاودو نكسبليكو. في ال début تاع ال cycle FSH LH يكونوا طالعين. علاش؟ Parce que في la fin du cycle مات corps jaune اللي كاين sécréter progestérone، donc خلاص ما كاش rétrocontrôle négatif على l'antéhypophyse، donc خلاص c'est bon، donc تقدر تسيكريتي ال FSH. Donc في ال début du تاع ال cycle FSH LH راهم يتسيكريتيو. ال FSH follicule stimulating hormone تروح عند ال follicule، elle va stimuler cellules granulosas qui vont sécréter l'œstrogène. L'œstrogène يبدا يطلع بشويه بشويه بشويه، il va faire exercer un rétrocontrôle négatif sur l'antéhypophyse، donc ال FSH يهبط. كي يهبط ال FSH كاع les follicules يموتوا، يقعد follicule واحد qui est le follicule dominant. ال follicule dominant واش عنده comme حاجه spéciale تاعو؟ عنده beaucoup de récepteurs ال FSH، donc même malgré que كاين rétrocontrôle négatif sur le FSH، كاين un follicule qui a beaucoup beaucoup de récepteurs qui reste encore sensible l'action تاع ال FSH et il va encore sécréter de l'œstrogène. كي sécréter l'œstrogène، l'endomètre بدا يديفلوبا، tac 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 tac، il se prépare باش كي تجي l'action تاع البروجستيرون يولي sécrétoire. هنا la phase في الاول la phase proliférative، صح. L'œstrogène هو يطلع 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 يطلع، يدير rétrocontrôle positif sur le LH، pic تاع LH، d'accord؟ Hop، ovulation. مور l'ovulation، constitution du corps jaune. Constitution du corps jaune, le corps jaune va sécréter le progestérone tout le long de cycle. علاش il va sécréter le progestérone؟ Justement pour, on sait jamais تكون صرات ovulation، l'endomètre يوجد روحو باش كي يجي عنده fœtus. كي يجي عنده يدير la nidation يكون bien، يكون واجد باش يقدر يوكلو ويقدر يمدلو يعني الدم vascularisé bien، يقدر يلصق فيه، d'accord. تخيلوا كان يكون هكذا رقيق هكذا ما يقدرش، d'accord. C'est pour ça كاين sécrétion تاع بروجستيرون. كي يموت ال corps jaune، corps jaune la durée de vie تاعو 14 jours. كي يموت ال corps jaune، progestérone يهبط. كي يهبط بروجستيرون ما كاش اللي يخلي l'endomètre bien vascularisé، riche، يطيح l'endomètre. كي يطيح l'endomètre، menstruation. هنا كاين notion importante à signaler: l'endomètre كي يطيح ما يطيحش كاع، يطيحوا les couches تاعو، deux couches، mais la couche basale ما طيحش، elle est non hormonodépendante. La couche basale تاع l'endomètre هذه تحتانيه كاع، elle est non hormono، وكان طيح هكذاك خلاص l'endomètre يطيح كاع. الخطرة الجاية ما كاش cycle جديد، ما يقدرش يعاود يكبر parce que مات، مات كاع. Mais هو يموت mais تقعد couche qui non hormonodépendante، يعني même كي يهبط بروجستيرون ما تاثرش، هي اللي منها يعاود يبني روحو. Toujours تقعد la couche basale، la couche basale jamais ما طيح. هذا ال principe، rule number 1. كان نقول لكم حبسوا الفيديو، سيروا تعاودوا ال cycle وحدكم، facile facile، ما كان والو. Principe عندك l'axe hypothalamo antéhypophyso ovarien. واش عندك؟ L'hypothalamus va sécréter la GnRH، la GnRH تروح لك عند l'antéhypophyse، elle va sécréter la FSH et LH. La FSH، c'est la follicule stimulating hormone، تروح عند ال follicule par les cellules granulosales، va sécréter l'œstrogène. L'œstrogène يجي يطلع يطلع يطلع، il va exercer un rétrocontrôle négatif sur le FSH. FSH يهبط، mais كاين كاع les follicules يموتوا parce que هو اللي يستيموليهم. يقعد واحد، هذاك اللي يقعد عنده بزاف les récepteurs، c'est le follicule dominant. وهذاك ال follicule يقعد sensible l'action تاع ال FSH ولا FSH يستيمولي فيه، donc يقعد يسكريتي plus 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 d'œstrogène، يبدا يكبر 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 حتى l'œstrogène يطلع بزاف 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 بزاف، يدير لك rétrocontrôle positif sur LH في 14، avant le 14، juste avant، et il y aura l'ovulation. Après l'ovulation, il y aura constitution du corps jaune qui va sécréter le progestérone et l'œstrogène, mais essentiellement le progestérone اللي ما كانش sécrété في la première phase du cycle. Le progestérone يرجع l'endomètre sécrétoire بعد ما كان prolifératif par l'action de l'œstrogène في la première partie du cycle. هنايا sous l'action de progestérone يولي sécrétoire، هذا l'œstrogène الاخر sécrétoire، باش en cas يجي ال fœtus يلقاو واش ياكل ويلقاو وين يتامبلونطا وباش تصرا une bonne nidation، d'accord. هذا هو le cycle menstruel. و en cas ما كاش fécondation، ال corps jaune يعيش 14 jours برك، يموت. Après كي يموت يهبط بروجستيرون يطيح، يجيو les menstruations، d'accord. C'est simple. نشوف لا نكسبليكي لكم هذيك ولا non، est-ce que je vais l'expliquer ou non. نشوف اذا هنا je vais l'expliquer، اذا ماشي هنا je vais pas l'expliquer. حاجة il faut la noter، c'est que la durée du cycle، باش l'œstrogène يدير لك هذاك rétrocontrôle positif sur LH في 14 jour، لازم l'œstrogène يكون plus de 200 picogrammes par millilitre plus de 50 heures. لازم يكون plus de 200، يعني la dose تاعو تكون طالعه بزاف plus de 50 heures، وهو يكون supérieur à 200 picogrammes par millilitre، يعني يكون طالع بزاف باش يقدر يدير لك rétrocontrôle positif. معليش، دوكا j'ai une petite question. En cas de وين كاين fécondation، يعني après l'ovulation جا spermatozoïde، صح، كيفاش، علاش les menstruations يحبسوا؟ Qui peut répondre? Essaye de répondre avant que je réponde. Pensez au moins, d'accord. C'est simple, hein؟ C'est simple. Le principe est simple. Quel est le principe? شو هو le principe؟ Le principe، c'est que باش ما يطيحش l'endomètre، واش لازم يكون كاين progestérone. دوكا en cas de grossesse ما يكونش، يكون كاين بروجستيرون ما يهبطش. علاش ما يهبطش؟ هذه la base انا ديناها. علاش دوكا ما يهبطش بروجستيرون؟ يعني باش ما يهبطش، simple simple ما simple، non، rien compliqué، simple. علاش كي ما يهبطش؟ حسب بلي en train de راهو يتسكريتا. Comment؟ علاش راهو يتسكريتا؟ Simple. واش كاين في la grossesse؟ كاين l'ovule plus spermatozoïde، يمدوا لك zygote، il va se diviser، tac tac، ويتقسم ل deux: cytotrophoblaste et le syncytiotrophoblaste، d'accord. Cytotrophoblaste et le syncytiotrophoblaste. Le syncytiotrophoblaste va sécréter de la bêta-HCG. La bêta-HCG, d'accord. La bêta-HCG كي تطلع بزاف عندها LH like action. LH like action. فهمك نتايا LH pic كي صرا pic تاع LH صارت l'ovulation باش تشكل ال corps jaune. هذا ال pic تاع LH مد une durée de vie تاع ال corps لل corps jaune de 14 jours، مدلو une durée de vie de 14 jours. Corps jaune بال pic هذا، ال pic هذا الصغير هذا تاع LH طالع هذا يكفي برك باش يعيش corps jaune 14 jours. Donc كي نقول لك انا ال bêta HCG عنده LH like action، ال bêta HCG راح يدير اكسيون كيما تاع LH. LH واش دار؟ خلى ال corps jaune يعيش 14 jours، mais دوكا ال bêta HCG عنده action LH like كيما LH، donc يخلي ال corps jaune يعيش بزاف ما يموتش. في عود يموت 14 jours après l'ovulation يقعد عايش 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 حتى يتشكل ال placenta يولي هو اللي sécréter، d'accord. هذا واش كاين، هذا ال principe. ال principe c'est que كي تصرا fécondation عندك الاخر ovule puis spermatozoïde في tiers externe de trompe de Fallope يروحوا يعاودوا يولوا l'endomètre، تصرا nidation تعشيش، وفما هذاك ال fœtus هو معليش باش تفهم فيه واش فيه، il va فيه syncytiotrophoblaste ou cytotrophoblaste. Il va sécréter le bêta HCG par le syncytiotrophoblaste. Bêta HCG عنده action LH like كيما LH. Donc l'action LH ما تخليش ال corps jaune يموت، ال corps jaune يقعد عايش، كي يقعد عايش il va sécréter le progestérone، كي progestérone يتسكريتا l'endomètre يقعد toujours développé sécrétoire فيه beaucoup de sang et beaucoup de glycogène. Le fœtus ياكل bien jusqu'à la constitution du placenta après troisième mois. D'accord؟ هذا هو ال principe. Donc, j'espère que c'était clair. دائما معكم and if you have any question ask et je vous donne tout le courage. ما تنساوش دائما معكم. D'accord؟ هذا هو le plus important. Merci et bon courage. Merci surtout pour votre concentration et pour votre temps. Si vous avez des cours لكم حابين ان شاء الله نديروهم proposez هم لنا. Aussi ثاني je vais partager avec vous chaîne et la chaîne, les chaînes ان شاء الله نحط فيهم la vidéo، نحطهم في deux chaînes، ma chaîne بوكليف médecine courses اش تكتب et بوكليف médecine courses et ترياق club، la base ترياق club هكذا باش تلقاو d'autres vidéos. يعني داير ف la chaîne تاعي على la glycolyse تاك تاك تاك، على ال métabol، على ال biochimie، يعني داير على ال physiologie، donc تلقاو ان شاء الله même ترياق club اللي c'est une chaîne très très riche، d'accord. À votre succès، ادعيونا معكم surtout ça ما تنساوهاش، هذا هو الصح. ايا bye bye.